Program pan chet nailo le le kingakkhawmna kawm in, la ei sak piak in Pa Tinmunlal kha um e. Pa Tinmunlal kha zaila hung awi le phan e. Pa Tinmunlal, kingakkhawmna kawm in la khat hung sak piak le phan e. Mipite'n khut beng i tiu e, Pa Tinmunlal a um tai. Pastor te khan chair a san khat hung chawi leu tin phan e. Chun, kei ka testimony hi, ka sak thei ma ka gen mawng a. Ka chu la, sak chu hi dan, kum 2024, 25, 26 kuan lak ah khan, damlona in hung ka la mang u. A chuang lo lam gen ka. Kum 2024 a kipat kha damlona hung ka mang u. Hospital hi second ka la mang u. Zia na a chun, damlona a hin, oxygen le bang e, na ka hak ka la khawsak ziakin, lungngaina, lungthimna bang ka la pu, ka la pu a. La le te haw le ka gen ahi, tak chu maw, maw le ka la lungthim le a bei kei ing a, haksa ka sa ma ma ahi la. Ka kipâk a, program bang ka mu in ka pi bang a kichawm. Zia la bang chu ka hi koi. La kiti mawng mawng hi ka gen ahi le, sak pu le sak a la ka. Ka hun bawl chu la, ka hun bawl chu la, ka hun ta ka le, le ngai thei chu ka don a. Chun, guitar hile, ka mu hile, tu ka mu hile ka koi hung kituak chet ka hi, chule, chi a bang haw le hung sâng kil kha di ka hi, zo kha le. Le nuisan lo ku le le, ka nui ing ku, le nuisan lo la nui lo ing ku, ka ti, chule ka gen ko mu ma, hung sâng lo se, kinang lo dok, kinang lo dok, gen lo dok. La hile a kizom a kibang hile kihet ta lo na ki um a, hung a, chu hi, mipite ngaithiamna, ngaidamna kan dot masa hi la, ka kipak hi. Hello, hello, hello. Thiam ma ma la dan a, Pu Mon khan la sak piak a. Thiam lam, sikul tang thabak nuai ka i gen tawh sak vung vung nge nge. A bang hile program pan tak tak ding kisai tin, ni ding ta. Tuni puitu ding ah guat tak umte ni keu ka hi ua. Ei he le um in a tin u, ei helo le um ding ahi ua. Introduction hung kinei ka tin u. Kei ka hileh, tangval Zampiankam ahi. Ka upa teute'n chu ka min a pat a hin, ka min puak di pai le heng ding ahiu, ka min ka gen a hin. Ahinla, ka naupang lamte'n chu helo ding ahiu. Chun, tuni host ah ka lawinu, ka panpinu hi, ama le ama hung kigen le phan e. Hello, hello. Kei ka hile nungak Vaksi Dudin. Kisia u. Program ah ei koi dan u ka vak kigen ahi. Mi tam zawte chun si ngen ti nei ko si ku. Doi dan dan hei mai ko dan kha. Tuni hin, tuni khat bang gen le. Bangma ti ka ti gual hun hi kimang kha lo ahi. Thiam lo tak a le hung pui kha dei ka hiu. Ahinla, mipi lamte khan a ngaithâk dan a la thiam mai intin u, ka thiam lo nau haw kha le a thiam tak tak gual in ei la pom piak ding ka hung chial ahi e. Ua hi, nungak mêl hoi tak fel tak ahi. Awng nalai a, tangvalte kha. Tu'hin, announcement khat vak bawl ing ka tin. Tuni hun a hin, dan a gen gual a khan program hi a kibawl a, a tângpi'n a la luang ti hitin, zia pen hi a tângpi'n kizui intin, hun mang tu hi i hun mat kha a hun a hun kipan theilo ahi. A ziak chu sep leh bawl ding kha tam a, zingkâl tha khan le kibawl ahinla, a hun ahi kipan theilo ahi zia kha, keu maw le ahi tho a, ahinla a sep ding dang umlo hi ziakin keu ma kha ka kipei u ngai a. Kihetthiam hitin, zia ka chun program hi neukhat a mat dan i thiam lo a ngai ta. A nêk hun kha, i tâk lam kha i bai gei lo tei theina ding un program mangte khan, la sa ding ei ko le la kha, thu tam gen lo in la kha sa mai hitin, dan a khan chi hitin. Hileh pan ai chun, naupangte haw kha hita hen lang, a sa lamte haw khan hoi tak in, maw hing puak pek in la tin un, vâk thang zing zung um lo dingin. Tu'hin hun patna pauchapna i nei piak dingin Upa Tiauhanpau la ding i ko ngal uhi. Hun patna pauchapna nei ding ka hi, i le leng an. Tu chung ah hin, ka phulo i hi ziakin, Pathian thu mun khat ka hung sim nuam a, i mun ka ti tuk in. Korinth khatna bung 9-na châng 24, châng 25 hung sim ing ka. Kitai tete chun a leng un, tai maleu, pakhat bep in kipâkman a mu ahi ti i he em? Gulsiak kidimna a pang mi chun bangkim in a kithunun sek un, amau chun lallukhup sethei mu dingin a tai un, eihaw'n vang lallukhup sethei mu dingin i tai lo ahi. Nai tak ah zia Bible châng ka hun simna hi, gulsiak kidimna a tu le mu hat man, lawman i muna ma, cup i muna ziak u hin, Thiakbuk bangpu a kipat a hin, mipi in kikhawm i mu chun, kipâk um tak zia ta, zia Pathian thu hi ka hun sim ta kei. Pauchapna mang i tiu leh. Aw Lalpa Pathian, hepina dim, zangaina a dim, khawvel hi ka en u Lalpa, mihingte vang an a châng leh thina leh lusûnna'n ka inkuante haw ka la mang u. Lai tak a Thiakbuk bangpu a um khawmte haw hin, Lalpa, hun bang hem ni a kipat a te haw game ah kihel in a um u, zia game ah kihelnau kipat a chun lawtinna cupte haw chu la in, tunin Lalpa, tunpu ding, Lalpa, nangma'n lei ti, do lian nge a ti tu, zia la chun Lalpa aman leng an kipâk ma ma in zia cup lop management program te haw kisiam a, tuni hun hi a hunte haw pan thei ta, nangma'n damna lei piak la tiang kipâk thu ka gen hi. Pa, tuni nangma ka la kuan a um a, program ka hun mat sung ua hin buai khenna chuam chuam ahilole thil chuam chuam damlo ni kate umlo a, ka hunte haw thugentu ta hen lang, la pâkna la sa dingte ta hen lang, chuleh tuanvaite ta leng an, zia lai tak hall sung a umte haw zosia zia program ka mat sung ua hin, Lalpa, nangma la Thagau Thiangtho a nangma'n ei pawl, la chate Lalpa, ka hun hi a bul a kipat a tawp tiang ah mang zo thei dingin la khut ah hung kipawlsak in ka Lalpau Jesu min in la panpina ka ding ahi. Amen. Hello. Kipak um a, hun patna, pauchapna i nei zo ta. Dan a khan program hi highlight a kibawl em kha. Kei hile, i gual a host hi ka first time ahi ziakin, hung thiamlo mai thei ka hi ua. Systematic program hi highlight hung nei ing ka. Hun patna pauchapna Upa Thulkhanpau hi. Chun, zia zaw chun Thiakbung Lapi, hintin Thiakbung Lapi hi artist tuni zaila ei awi ding ah kiguatte khan mai hung pui piak intin un. Zia zaw chun lamtuana thugenna Tangval Di Mangbawi a pat in um intin, zaw chun zaila awi intin, zaw chun thugenna um kit intin, zia zaw chun players te pâkhi awsakna hintin, zia tak ah hin players te pâkhi awsakna bep hilo in, tunpute inkuan pâkhi awsakna leh Brothers United Football Cup ah pat thilpiak piakna le um ding ahi. A zaw chun thugenna player lam ah pat um zom ngal intin, zaila awi in zom intin, zaw leh motivational speech, tilkona thugen, Pa Dongmuanlal, a masa khan Pu Muanzo Tulian ti himaleh a lemchâng theilo ziakin Pa Dongmuanlal in hun ei mat piak ding ahi. Zia zaw chun zaila awi um kit intin, zaila awi zaw phat leh tunpu thugenna Pu T Liana a pat um ding ahi. Zia zaw chun zaila awi in zom kit intin, zaila awi ngaithâk zaw phat leh kisuklimna Pa D Sangbawi leh Pa Samlian a pat um kit intin, zia chun thugenna hun um kit intin, zia chun zaila awi um kit intin, kisuklimna Pu Dongsuan a pat ah um kit ding ahi. Zia chun thugenna hun um kit intin, thugenna khat um zaw kit phat leh zaila awi in zom kit intin, zia zaw chun kisuklimna ma Pa Huham Vaiphei, kua hi chu a helo tam tak le hung hi ding uh, a hung dingdok phat leh a la he mai hi ding uh. Chun, ama zaw phat leh kipâk thugenna Tangval Lawmsang, Brothers United Football Club Secretary pa, kipâk thugenna hung intin, zaw leh hun khâkna le a nêk pauchapna Upa Soiminthang a pat ding ahi. Tu'hin Thiagbuk lapi sakna a la nei ding i hiu a, zaila oi ding a gut a umte khan zia tak stage sung lam hin hung dingdok intin un, mipite le i bawl u ding hitin un, zia kha Thiagbuk lapi kha i sak khawm ding ahi. La sa ding a gut a umte kha zia chung lam hin ei hung zot piak leu chin kipâk um nia e. Mipite le i bawl um ding i tiu. A hoina pa bang chu ngailo ding, khawsung genthei giakvaite sawmdawl ding, suilung tuak in pheikhum khat suan khawm ding. TYU damlai kumkhuan, vangkhua nunop kim theilo, kan tuai kilawm TYU, ni leh tha leh âksi in sak âk zing hen, sênlaina bang na ding, i min pa hi ti TYU hi. A hoina pa bang chu ngailo ding, khawsung genthei giakvaite sawmdawl ding, suilung tuak in pheikhum khat suan khawm ding, sakam sulmai kim ti a, lungtuak i bang lu khawm ding. Khangthak hin sawm ding in le, Siamtu'n kan tua ei ko hen, TYU Tu'hin program ah um chu hilo ahinla, Thiakphu tuni a hung pang theilo ding, kumtuang gam ei la zotsan tate. Kumtuang gam ei la zotsan tate, sûnna hun mang ding uh kisai in, leng hun ding i tin uh, second ni, thip bek in silent in the middle, tuni mipite leng hun ding i tin, minute 2, second 2, sûnna hun mang i tiu. Thank you. I program pan in chu zom hitin, lamtuana Pu Tangval V. Mangboi hun la dingin, thank you. Zingkal pha. Ngai nuam e. Zingkal pha. Kipâk um a, i program, i guanggalte haw a hun tak ah, gual le daite haw le zia kha sukbuaina umlo mang thei ding a i um ziakin kipâk um i sa tak zet a, bangkim a i ma ei puitu i Lalpa Pathian chung kipâk thu um masa hen la. Tu zingkal a lamtuana thu gen ding a guat in ka um a hinla, zia tu zingkal a i hun mat theina ziak pakhat hi vak genlat masak ka ut a. Zia chung ahileh Brothers United Football Club kiti Thiakkhua, Thiakkhua suakte, tangvalte ti tai tin, bangzat hem kikaikhawm in football club, kum 2002 vel khan, kum 2010 vel khan a la kidin a. Zia chun tournament chuam chuamte, one day tournamentte khan ball pêknate haw a la kinei zel a. Unau khat leh khat, khaw khat ah, khaw lam ah la chêng talo le hinle, kingainatna, kipumkhat tak ah um thei zelna ding kha ngimna in football club kha a la kidindok a. Zia chun Division League ah Churachandpur Football Association nuai ah third division le league kum khat kha la kipêk ahinla, a ban kha la kipêk ta pua. Tuni hun ah hin zia gual tawhbang ah mite zat hi paikhawm theinau pakhat hi, Thiakbung khaw suakte haw'n tamtak in hetlo ka gingcha, zia kha chun chomcha ka vak gen hian la. Zia chu chia to zel in tuni hun ah hin Brothers United Football Club kiti a la kidin chun tournament Matalam Bulen ah um a, zia chun va pang in champion hina hung lâk ziak ua, zia gual tawhbang program Thiakkhua suakte kimukhawmna lopi tak mai hi mang thei um hi ti hi a masa'n ka vak gen lang ut a. Tuni hun ah program mang ding ah hung khawmte, nu leh pa, pi leh pute leh naupangte haw zosia lamtuana chibai ka hung bûk ahi. Tuni program hi nuam tak in mang hi tin uh. I program haw hi zia gual tawhbang program hi i mat khâk lona hi sawt veng veng ta. Thiakkhua in a chên lai ah i la mat zia lai chun tamtakte haw, tuni program mang a hungte haw hi a piang nailo, tamtakte haw le um ding hi a. Hinla, tuni hun ah zia gual tawhbang kimukhawm thei ding ei va um hi a lopi tak zet a. I program haw hi zia chun nuam tak ah lim leh kipâk tak ah i mat ding uh. Kuama zia hun ah hin a thasia muisia um puai tin, panmun nei vek i hiu ti hi. Zia lai tak mun a stage chung lam ah chutia bep i panmun nei i pua. A mipi zosia ngaithatute haw le i panmun i chu ngaithâkna panmun nei hiu ti hi kihe in, i panmun chiat kha ginum tak ah, kipâk tak ah, lim tak ah i mat ding uh ti hi i vak chial ut a. Zia program hi la sa dingte hi'n lang ahiloleh mipi zosiate haw hin lim leh kipâk tak ah mang dingin a tawp chan ahi, kuama program kichai ma kikhen mai lo dingin i vak kichial a. Tuni hun ah i program mawl tak mai i vak guanggalte haw hi lim leh kipâk tak mang zo thei ding leh, zia program ah tung zosiate haw le i panmunte haw hoi tak leh pha tak ah perform thei dingin doisakna i kilan a. Hung khawm mipi zosiate lamtuana chibai i kibûk a, buaina bangma tiam lo ah i mat zaw theina dingin le mimal tinte haw hin panmun la, kuama program mat sung ate buaina haw um lo dingin a vêl in i vak chial dingin la, zia chu ka vak gen hi inla, kipâk e. Kipâk um a, tu'hin zaila ei awipiak ding nungâk Mandim ka la ko hitin, ama'n la ei hung sakpiak zaw phat ahile ei la kiginpiak dingin. Ei la kiginpiak dingin, thugenna lam Pu Thangdo Thiakkhua chungchâng gen dingin ama'n ei la kiginpiak hen la. Tu'in nungâk Mandim a hun pe ngal i tiu. Mipite'n khut a la beng i tiu. Hello. Ka la sak masa gen lo, nge khat ka nei maw, dan kha. Thu gen tam lo la sak di ti, compere pa hin, hile le, gen ti. Ka la hung sak gual hi, Rising Day a ding a kisiam tabang ahi hile le. Ei khua lam ah, chêng kim tâk lo, ti dan deu. Lam side genna kawm a le kiphuak hi zia ka tuni zia la chung sak gual hi. nungak Mandim, zaina thiam tak mai in ei hung awi piak ziakin ama chung kipakthu i gen a. A vêl in ama ding khut khat vei vak beng kit i tiu. Tu'hin thu ei gen piak dingin Pa Thangdo, Thiakbung khaw chanchin gen ding ama hun pi tiu. Ka insak ka indangte, ka pu ka dangte. Dam chi dam maw? Kipak uve. Tuni, i Thiak khaw chanchin gen ding a, kei i sêm kha la um a. Hun khat a chu he le um a ti nu, a helo le um a ti. Tulai hi, helo khai khangthak i ti tampi i um ta, ziak a chun, i le helo te le, i ti te na. Thiak khua hi, a masapen ah, Thiak khua a dik masapen ah Thiak khua hi chu, Jesu sun chawm a kibawl chu hin ahi. 1940 kum lak ah Thiak khua hi a la um ahi ta. Tu a hung kido pat kit khat kitna hi ahileh, 1989 kum ah ka pate umna la lo le u, a chanchin chu amau a la ngaitua lai hun chu a chate u le helo ahi. Ahileh, pawl a hung tâk ah 70 a hung tung a, 70 lo vâk ding a khan lo vâk ding, ti lam ahi. Ken hi Tuikum tâng lam ah, Tuikum a phe. Zia chu Thiak khua hung kipua thak, hung kipua kit ahi ti chu a chate'n ka hetnau ahi. Ahileh 70 kum ah Tuikum tâng ah tawk ka khaw u. Zia chun pawl a hung tâk phat in, zia Thiak tâng lam, Sakel khaw lui lam ah ka kichuan to u. Zia chu kum a pen ka hung chên u khan, tu dan ah i la pisak a, 1976 kum ah TYU ka hung din u. Zia TYU ka hung din u hi, Naupang lai i kiti lai a, i dopia suk kha le ka le. Ui ka phu u, hotu. A la pang, chairman a kei, ei guatu, kei nu hi, Rohenson, vice a chang a chang. Zia chu, a nuai pen ha, kei la, kei nu ha, nu a la hi, ai le tuni hun ahi. Ka ngaitua tak, ei sa sa. Mipite ni la ngai thei ma. Kei hi, lawite lak ah hi, kei leh Thang, Thang um hi, na secretary hi, tuni hile a mêl ka hung pua. Damlona ziak mai hi a la gen u. Ziak ahi, ka lungthim tampi ei sukha, zia haksa ka sa ma ma. leh pu, tu leh cha, suapi sanggam, kuama kuama ka gen chu, ti ka hi. 1979 a la kilo lel kha 70 a Guitung a, 70 a pat a hung kichêng to a, 77 a ei hung kidin a, zia chun hun tu dan ah la pi kisa u ma bang khan, hiti hin lawite lak in thu ka la gen a. Ei mi tawmcha i hiu pen, bangma duam chuam neilo ding, ngaisan chuam le neilo ding, i chia dan ding uh chu zia gual a i chia ding uh ti meeting ngam cheng ah ka la gen sek chu, tu la kigen gual chu ahi. Ahileh, damlo hi tang, na le sak, sak le thang a pua ding, thi le man thu ah pua kai ding ti aw kha la hi. Ka gen thu, thu ei mang u. Tawmcha ka hi ziak u, sun a chia dei le sun a chia ing, jan a chia dei le jan a chia ing, a zu a sa, a thim a vâk, hawksa lo ah, i thumang tak ah hun ka la mang u, hun chia to zel a, hun bang chan em, kum ni kum thum, chairman kha ei la tutsak ua. Zia hun sung ah chu, tuna chu a hung kidin, a hung kidin ahileh, dik deu lo um tiang hi a um a. Ahileh tuni hi ka men min tut ua. Ka naute ma, Pu Chairman a hung um phat a khan, i la um tel lo um ahi. Vice bawl ti ua u ti ahileh, ka ti. Ama leh lam sawm kitu in, tu pen hi vice bawl u, ti chu kichi deng ko, ko to ahi. Tu la gen gual gual a kha, thi ka tuak ni ta gual tak leh, tangval nungak, zan hakte, kitawm hi ven, kukalna tawm ngai mana sek pen kha, zingkal lam dak 3 ah, tu chawk ta. Tin ko le dak 3 ah kipan lo. A gamlat leh a nai dan ah, khawsa ah, a la kisawl vak sek. Zia dinmun ah chu, kuama, nial tam lo ah, upate'n sialek sâng âk ek a um zawi ti gual u. In 20 bek ka hi ziak ua hi, tu leh dan thu ahi, khui a neite maw, ko ngai um kholo ka hi. Tin ko lam pangai le um lo, kituak dial dial ah, a la khawsa ka hi hun diu. Tuni tiang ah, i kituak u, i kithumang u, zia tak mun ah, hiat ding ding ah, zut kap in, kap lo di tun bua ni na chung u. Mipi zia chan hi, i hung chi khawm u. Ka et vel tak leh, ei sua sek ka lu. Ka lungthim ah ka la hisapna ah ka la mapui kha, tuni tiang ahi, ka la kam chu kha bui tung zing ahi ti hi, ka he, ka kipâk ma ma ing a. Ka khawchêng chungchâng thu ahile, ti ding chu tuni tiang ah a la hi, zia kha. Ka gen gen tu kha. Khawchung lam ah, Chakel Kawlmem kichêng kha, i khawchênna uh hi, a khawtawng ka lu khen, zin le mal, zin le bangma le kidong kha lo ding upate'n, vai mawm tak ti chu, tu kichênna pen a hung chuan chu ka hi. 88 ah chêng suk hi, 87 ah kipat ah, 88 ah chêng suk suk, ti chu, tu kichênna khu kilu den den ahi. Mipite, tuni hun ah, zia chen ni lâk lak ah, la kimu, thugen thei ding ah kei damna lai le hing lai ah, ka la um pen hi. nam ziak leh za leh hin ding ka di pa, zia chu ka gen hi hen dan. A bang hileh, tuni zia tak ding a ei hung uktute'n le ei mu ding ding, ei hung kâp vel chun a tho ta pen. Ka kipâk e, mipite. Kipâk um a, U Thangdo in, i khaw chanchin chomkim tak in ei gen piak a, ama chung in kipâk thu i gen ahi. Dan a khan Thiak lapi sak u leh, Thiak khawlui khawsak dante, i neu lai, program a Thiak khaw lapi sak, lui lapi kisak dan haw kha ka lungthim ah ka vak gen tawh leh, la kha le ka sa hoi thei pua. Ka hung emotional ka, mipite khan i hethiam ding ka vak don zel la. Tu'hin Tunpu Paki sakna hun mang dingin kisai tin, zia hun hi Tunpute hi Paki aw sak dingin, ken zia tak ah hin Paki pe dingte kha hung ko dok ing ka tin, Paki Tunpute sungkuan hi Paki a kiaw sak ut a. Chun presentation kha le a kipe ut kit a, zia kha Paki aw sakna hi playerste ten hung nei intin, playerste, tangval Alex Deulian le Mimin le Siamlal kha hung intin un, Paki, Tunpute Paki hung aw sak intin un. A zaw phat leh presentation, memento le thilpiak dangte kha pe dingin Lawmsâng, tangval Lawmsâng leh tangval D Mangboi kha hung a la kiging hen la. Tu'hin Paki pe dingin playerte ka hung ti. Ei la ding zom piak nalai u hen la, presentation kha kibawl zom ut nalai u in, zia hun hi tangval Lawmsâng a mang lo tan. Tuni hin kipâk um ma zing a, zul, sai sai ti zi hi, Tunpu hi um lo le chu kong khat a chu kisai thei kei lo ding ahi. Ziakin Tunpu thilpiak na hung. Memento a thil kizik hi, an sim khan. Kipâkna thilpiak, Pu D. Lina and family. Brothers United Football Club in Second L. Pu Zampau leh P. Haptin Memorial Open Night Football Tournament 2022 Mata Lambulane ah Champion Cup ka lâk uh, thupi tak ah Hetbung khawsung zosia huap ah lei lop piak ziakin ka kipâk tak zet u, ka kipâknau etsakna'n zia thilpiak hi ka hun piu ahi. Pathian in nang leh la inkuante hun maljawl zel ta hen. Sui tak in pani kikai a, Lawmsang Secretary, Zamthinthang Captain, USC. Tu'hin zia memento hi keu a pedoktu ding captain pa hung ding dok hen lang, captain hung pedok mai leh phan. Zo le, host nu le hung ding dok hen la. Un le ka silsak nu mu. A le un ka silsak nu mu tu hi le, sum hi ka nei zo pua a. Ziakchun puan pakhat chak hi hung silsak ding ka hi a. I la hi ti mun la. Player-te a pat, a player-te ka ti chu tu, football a pêkte kha maw, i takte a pat khan amau hun chomcha phei tiu. Gen khil a, a hung dawng a un pa ki awsakna a nei masang ta. A sarte kha, a kigente kha pagiat hung ding dawk pi tun lang. Player-te ka sim ta kha, hung hen lang. Yo, sai lai yo. Tangval Paulenthang. Alex Khamadlin. V Reuben Lamminlian. Lunson Dulian. Pausiamlal. Pausonmang. Pausiamlal. Paulenthang. Paulensang. Tu hi a ban ban in, hung ti mun la. One, two, three, a pa ki wasak de wa. Wasak tai tiu le. kha la ding lai lang. Tu'hin i tuntu ei hung dingdawk piak hen la, certificate hi dawl a nei ding le pang. Amau haw, a zing a ti hi cup kilawm thei ahi, player te hat thei ma ma ua, a player te khan le hei ti lo, a thiam thei ma ma hiu. A certificate piak daw ma in, a certificate kizik sim thâna hun nei ka tin. I tuntu nei la piak daw, piak la. Nehru Yuva Kendra Sangathan, Ministry of Youth Affairs and Sports, Government of India. Certificate of Honor. This is certified that Mister, okay, mau min si kizik a. Ama ka pen pen sim tang. Paulemthang, son of Thangngailian of Mission Veng in Kamlampa Village, representing Brother United Football Club team is declared champion in the second Memorial JP Tournament 2022 under Block Level Sport Program of NYK Churachandpur. Held at Matalam Bullen Playground, Matalam Bullen Village, Tuibung, PD Block, Churachandpur District, Manipur, on the 24th September 2022 to 18 October 2022. Organized in cooperation with Matalam Bullen Youth Club. Signed by H Dongel, Deputy Director, Nehru Yuva Kendra Sangathan, Churachandpur. Hi ahi. Paulemthang in a certificate hung piak sa na. Tu'hin Alex Khama ding hi. B Ruben Lamminlin. Wilson Dulian. Pau Simlal. Pau Sonmang. Pau Thinlal Gangte. Pau Lemsang. Tu'hin player-te ni lam a pat amau hun chomcha a pung. Kipak um a, tuni program posi le kibai bang masa hi. A masa'n thil khat hung gen masa ka tin, zia, i ken a hi i mu nei u, Zingcha. Thiakbung khawsung kimukhawmna leh kaplopna ti hi, Thiakbung meet hilo in, kaplopna, tunpupa'n kaplopna ding ahi, Thiakbung mipite a hung chial ahi ti kha, a la hechian thak leu ti chu a hung gen a. Keu, ka kisak dan uh a bul a pat in hung gen ka tin. WhatsApp group kha ka nei ua, zia khan kuan leh kuan lo di kha, BYFC group ah khan ka gen ua ahileh, keu ka lamkaiteu a lian sia ti mai ka tin, amau sia kha kiman lo ding a um phat un, Pu Lemthang tawh, Pu Kham tawh, keu chiat kha kihokhawm in, lawite lâk thei thei, lai ti ka kuan i tiu ti kha keu thanopna kha ka kuan ua. Sum kha le neilo sa san, ka nei kham kham u khan 1200 kha ka zawldok ham ham ua ti kha kuan ka hi ua, ka kuan ua le kuama le ka hetsak pua, BYFC lamkai lamte le ka hetsak pua ti kha. Ka kuan leh gari neu pathum a kidai leh, ti khan ka kuan a kidai lo phat leh auto an ka chia to sek ua. Le ka chang hun uh hi a tam zaw hi dâk 10 nung lam ahi nitâk. Zan ei ti kha ka del to sek ua. Ahileh, Pathian mapuina jal in ka hung kaisâng to to, ka hung kaisâng to to, simi tiang ka hung tun ua khan, mipite het ding khan Thiakbung group ah kha hung kigen a, ahileh simi ka hung pêk phat u kha, tawp ngai tak in, u leh nau pi leh pute'n a hung tel siau siau a, simi le ka hung zo kit ua. Semi final zaw khan final pêk in hung tung ta, husa le hung nop pan pan ta ti mai ti. Thiakbung committee-te kha, a helo le um hi tin u, a he le um hi tin u, a he sia kha, a kiman thei sia khan final pêk ni khan ei u pua, a kipak um ma ma. Play masa lai vel in midang haw kha, fans i diam ah tampipi gari a hon hon in a kizawt u, keu kha chu, zia tak a um sia hi kuan mai ka hi ua. Vak gen maleh liangvai um khat dan in a ki um a, a kiko di le ki um lo, ti kha kuama'n le ei panpi lo. Substitute a châng leh pakhat chau, a châng leh player panga chiang chau ti kha ka um châng le um sek a. Semi final vel ah khan pute, ute haw a hung thei thei hung u ti khan ei semi ma ma ua. Kipak um a final tiang Pathian in ei pui tung a, Pathian kiang in kipakthu i vak gen kit hen la. Final lâk a khan BYFC lamkaite i diam, keihaw sâng ah lem he zawte gelna'n, cup hi tunpu khat i nei ding uh ahi, ti lunggel a hung nei ua. Tunpu ding ah khan tu ka pu Dolian hi ka hung mang ua. Ti chu aman kipak tak in ka cup tu chu kha a thawn chang kei ei koi lo in, chu gual tiang ahi thiam mipite huap ah a hung ko khop ziakin le ama chung in i kipâknau a sâng a, a vêl in kipakthu i gen kit uh ahi. Chun playerte hi BUFC thiam chet i ti le, midang a hekim lo le um diu a, introduction ka hung bawl nuam a. A masa ka hung ko ko kha hi hung dingdok unla. Paulemthang, hung dingdok unla, ama hi Thangailian chapa ahi. A panina Pausiamlal. Ama le Pu Thangailian chapa hi. Pauthianlal Gangte. Ama hi Siamlal lawi pha ma ma khat ahi, ama hi compound veng in a um a. Midang, ama, midang team, Thiagbung khawsuakte player ball pêk thei mi zia zat lo lai bang a ti, midang ko le hem ti kha lunggel a um thei ahinla, tournament ah khan chop le chil ah kisai hi ziakin kei un le ka ngaina teu ti mai ka tin, a lem ding ah ka ginchate haw ka ko khawk mai u ahi. Amau le, nang le gel sek unlang, amau le ei lak ah hi a theitawp sua tiang hi ei tup u ahi ti kha. A le he hitin, a palina Lunson, ama hi Pu Thangnuam chapa hi. A pangana'n Alex Kamadulian, hung ding dawk ahi a. Ama hi Pu Thangnuam chapa hi. Pagukna'n Haulemsang, hung ding dawk ahi a. Ama hi kua dang hilo hi. Ko Lamgen chapa pa a panina ahi, Haulemsang. A tawpna dingin Pausawmnam hung ding dawk hen la. Ama hile kei â ding ah ka kua dang hi pua, ka pa pau chapa pa ahi. Ama hi ahileh, tu Happy Feet Academy ah, Happy Feet Academy neipa khun ama ut leh ut lo thu hilo in a la lut ziang a, a ut lo phat leh le a va pui thaw sek dan ahi. Ama hile kineppi um tak khat ahi. Kei ka hile, ka pa Ngulthang ahi, ei helo le tampi um nalai ding ahi ua. Ka nu ahileh Kawloi ding ama le hung a, ka pa ahileh chu damlona ziakin a hung thei pua. Tu'hin player-te a chun lam a chiat ui lam kit kit hen la. Fine. BUFC hi thupi tak ti le le club in ka la ding u. Zia na chun lapi hi ka la nei u. Lapi ei phuakpiaktu Pu Dimaboi, ama hi. Tu'hin kei un le mipi â ding ah present ka nei thei sun chu BUFC lapi hung sa ding ka hiu. BUFC player sia kha hung khawm un la. A nung lam ah umte kha le, a sa tampi haw kha le hung bek un la le le un. A lapi hi ka neinau hi a sawt ta le le ti gual ahi, pholâkna ding hun ka neilo ziak un, ngai poimaw khol lo ti dan ah sak le ka la sak kha pua a, zil le ka la zil kha pua inlang, tu hun hi lemchâng ka sak ziak un, tu hun tâk lang ding ka hi a. Tangval Siam a Duhlian kha koi mai di aw, ama hi. Tony Duhlian, ama hi. Hello, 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 hello. Ama le, hello. Hello, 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 hello. Muang Vaiphei le hung en la. Hello, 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 hello. Muang Sawmdong pa kha. Hello, hello. Tony Duhlian. Ngaichalei. Hello. Hello, check, hello. Hello, hello. Hello. La sak ding kithâk ding zalai a. Chawlphat kai in one team, one dream, zel team. Tu'hin zaila ei oipiak dingin Pa D. Lamson a la ko i tiu. A um diam ama hi? Pa D. Lamson hi a um diam? Ka mu lo ahile, Pa D. Khupboi a la ko mai tiu. Mipite'n Pa D. Khupboi a ding khut a la beng tiu. Kipak a um a, hiam lung le, tu chung ah organizing committee-te doisakna chang a, amau chung in kipakthu ka la gen hi la. La sak ding hi hung kigin chuam a hile, hung kigin hung sa lo khat ding a chuam khat. Request um ziakin, Request pen hi nailo ding a hung ti kit a, compere pan. Ka hung kigin pen chung sa mai ing ka tin. Thei dan dan in thiam lo leng le tu chung i hun mat ding hi ka la phur ma ma. Ziak a chun thei kham kham in la hi ka la siam a, ka la guang ka la. Zia hun ahi sak dingin tin chawk le chin in, a hun dik a het kha, zia chu sa dingin ka hung kisa. A thu hi neu khat hung gen lang masang ka tin. Hung sim pha masang. vangkhua khat bon chawite haw sim le mal ah kikhen in, tuni'n chung Pathian in ei puikhawm kit tai. Suamai tai in kilamtuan, lungkhat tui bang luangkhawm in, hepi'n khut kitun chibai kibawl hitiu. Lim in pâk bang chawi hitiu, limna ni a hung tung tai. Vangkhua tual kuan khanglui khangthakte zosia, siktui bang dam ding chan lungkhat ah luangkhawm in, nunnuam in lengkhawm hitiu aw. A bawn in hung sim thâk dang ka. Sim le mal kikhen in, tu'hin chung Pathian in ei puikhawm kit ta. Suamai tai in kilamtuan, lungkhat tui bang luangkhawm in, hepi khut kitun chibai kibawl hitiu. Lim in pâk bang chawi hitiu, limna ni a hung tung tai. Vangkhua tual kuan khanglui khangthakte zosia, siktui bang a dam ding chan le khawm in, nunnuam in lengkhawm hitiu aw. Tangte dang ziakin, i mêl hai in sak in kilo thei ta lo. Vangkhua kha sung a pa, sung ban chai lai vui zom. Lim in pâk bang chawi hitiu, limna ni a hung tung tai. Vangkhua tual kuan khanglui khangthakte zosia, siktui bang a dam ding chan le khawm in, nunnuam in. Lim in pâk bang chawi hitiu, limna ni a hung tung tai. Vangkhua tual kuan khanglui khangthakte zosia, siktui bang a dam ding chan lungkhat khawm in, nunnuam in lengkhawm hitiu aw. Lai nite hung bei in, lai ni liam mang maleh, hepina kha va kisui khawm ding hitiu. Van ni malsawm hen la, i heinau um chiat un, bang bang dam a khat vei kim kit ngei hi. Lim in pâk bang chawi hitiu, limna ni a hung tung ta. Vangkhua tual kuan khanglui khangthakte zosia, siktui bang a dam ding chan lungkhat khawm in, nunnuam in lengkhawm hitiu aw. Kipak e. Tu'hin motivational speech ei gen piak dingin Pu Dokawnlal, ama la ko i tin u, ama'n thu ei gen zaw piak phat ahile, la ei sak piak dingin Tangval D. Mangbawi ei la kigin piak ding i hetsak masak hen la. Tu'hin Pu Dongmuanlal motivational speech gen dingin a hun pe tai tiu. Sa, tuni hun hoi tak i chan diu hi kipak um pen ma, tuni zia gual tawhbang ei vaisai piak ka ute inkuan chung in a masan kipakthu ka hung gen hi en lang ka chibai ka nai pua. Ban in ka u Thembawi chung in le kipakthu ka gen sawn sawn a, zia chu nupa'n kha i kilungtuak lo le vai kihawm theilo ahi ziakin ka u Thembawi in le lemgel thiam ka sa. Thiam mipi ei kaikhawm kit thei hi u hi amau ziak ahi ti kha mipi zosia'n i heu. Kipak pen ma, keima hung chibai phot ing ka tin, lo pal leh thugen hung kipan ding ahi. Thugen hi ka thiam pua, thugen ahi ding kha ngailo ka hi. A lungthim a um ma ma, tuni ka hung thugen di bang khat hi. Hilele ka kingaitua sek a, zik di bang ka kisa sek ahile le, ka lekha zik kha lo nai sawt ta na ni, kum 20 vai lekha paper i lim khat hile zik kha lo, ka zik kha lo nai kum 20 lam a sia ta. Zan ta kha, a masa kha motivation speech di kha program a tel di ti kha ken ka thaw ahi a, bang khat lai u kha muan zo di a tiu a. Ken ka muan zo le muan zo hi en ti kha ken le ka gen ahi. Hilele ama hung lem lo ziak a kha a hung gen khawm kit pet u, nang hung chang mai in ei tiu a. Ahi chu a kei experience le neilo pen vak gen ing di ti chu bang le gen di ka ti aw ti bang hi ka lungthim in ka gel ahile le, nidang gual ahi ta pua, thingtâng tawh i phaizang kha a kibang ta pua. Nidang a i neu lai a keihaw hun lai kilen a sawt chu sawt nai pua. Gari bang hi kum khat a khatvei le mu kha lo hi tam a tam di ka keu lawi lak ahi maw. Hile tu i kiheidaw le gari um, i kiheidaw le phone meng di um, a nop lam kha tam talo ta maw. I a haksa lam kha kuama'n haw pei talo intin motivation hi gen ngai ma ma in ka he. Tuni hi la mai u tuni kei a hung ding pa hi bangma qualification neilo ka hi. I hung gen le hung gen thiam zo chet lo mai thei di ka hi, ahile le ka lungthim a um gual gual hung gen di ka hi. I bahem zat chu ka zik tha. I kei hi, bang i gen leng ka aw mai necktie ka pin a bang khat vei a kisui kha nailo ahile le tuni la mai u thugen ding a hung ding ka hi. I ei sit ma dingin le ka hung gingcha, sit le ka sit um a. Hile thupi theme pathum ka hung bawl a, a masan, ka thupi masa di chu sepgimna lawtingna. Sepgimna chu lawtingna chabi ahi. Sappau a chu hard work is the key to success ahi. Zia kha first in gen i tin u, a kizawm in i gen thei diam u chu ka he puai. A panina chu mani dinmun, level, stage het di maw. I mihing in mihing khat a piang hile, i bang dinmun a ding ka hem, bang gual ah hinkhua mang ka hem, ka inkuan ti kha i kihet dingin a ziak chu, i career guidance lam gen dingin ka qualification in a dai pua hile ka he tawm a. I sapte thugen leh a grassroot, inkuan vai, i tu di i mat zeng thei, tuni i sep zeng thei te zia lam kai kha hung gen gu zaw ka hi tuni hi. I a last pen pen ahi, za umna. Za umna hi ding ah chu bang i sep poimaw hem ti kha i neu khat gen kit intin u. I hun chu ka dik hi chu a tam diam a, ka hung gen bang khat le chu ka hung tui ni na di tawh. Tua le bang a ti diam, host te in hun bang chan ei pe thei diam. Ka hung request na thei la, ka gen bang khat le la minute 10 to le gen zo thei mai thei ma. Lawtingna, sepgimna, lawtingna maw. I mihing khat a piang hile mihing Lawtingna kuama po in lawtingna a kidoi a. Lawtingna kiti hi sepgimna umlo in lawtingna khawvel ah hi um theilo ahi maw. Sepgimna umlo a lawtingna a um phat leh chu a diklo tina ahi maw. I mihing chu kipalpuk sek ahi. Sepgimna i ti phat le, i lungthim neilo a sepgim kha um zia bei mihing kha maw. I lungthim nei tak a sep ding, aim nei ding, tup nei ding, i sep himhim a kha, tu hi na khat ka sêm ta, a nop chan chau ka sep a, haksat ka sep lo leh chu lawting ti um ngailo hi maw khawvel ah hi mihing in. I va sêm dingin a haksa, haksa sak a lo ta. Zia chan kha ka chawl leh chu a ban kha lawtingna di pen kha tung kha man lo in ka ti, lak law zel, a side khat ka bawl zel leh lak law zel. A kikâl a bawng lom gual ka kilaw law leh chu ka kilaw sung ah kha, ka time, ka golden chance kha ka chan ngei ngei leh chu khawvel ah kei â ding ah chu chance um talo maw. Sapte'n mihing chu kum 17 a pat 25, 20 kikâl sung haw hi i career guidance, i dam sung a ding ah i nasep ding, i thilbawl ding, i line ah i chia thei hun ahi a ti ua. Eihaw chu i pu, kum 25 ti haw eihaw i kingol ma ma nalai in ka he, koi a chia ding. I nute dan a huan, huan a diam, huan lo a diam, huan diam a diam, um lo a diam ti le le, ka gil a kil i ti an vel kihawl mai te kha kihi nalai ahi eihaw hi maw. Ziaziak a chu nungak tangvalte haw le, tulai khangthakte haw la kingaitua inla tin u, sep gim lo ahi, hard work lo ahi, khawvel ahi, success um lo ahi. Labour, first labour kha ngai tete. Gendok le chin le, contractor dingin gendok le chin le, la sep phot lo le, la contract kha success theilo ding ti kha. Gendok tete le le sep tete ngai maw, a lo theilo. Sep tawh lawtingna kha a kizop, a kizop ngei ngei di. Zia kha a poimaw pen pen ahi. Lawtingna lampi hi shortcut le um lo, i lam mam le um lo, lam phei le um ngailo maw. Lam pheilo haw ding, lam to haw ding, lam suk haw ding, ti zaw phat leh a tawpna pen pen ah Mizote'n a phen ah a tiu a. I haksatna phen ah kha, haksatna khêl ah kha lawtingna um sek ahi ti kha, i tuni hung chia khawm i te'n he thak thak kit le hin uh ti ka hung doi a. Ban ah mihing khat ah i piang ahi chun mihing in haksatna thuak ngam lo kiti chu khawvel ah mihing piansan lawting theilo ding, haksatna thuak ngam lo, haksatna pumpel pel leng kiti kha, a pumpelna lam ah mun dang a chia kit leh kokhuk a chu kit ding, a sâng ah haksa zaw sêm thuak zel ding maw. Ti sâng ah chu haksatna i thuak le thokmual sua ding, fight ding, struggle ding, i zaw phat leh a ban ah haksatna i thuak le le, a sâng ah haksa zaw i thuak le le, a fight kit di dan kha ei le a ki build up thei intin, i lawting ahi ti kha i he thak thak un lang zil laite'n le, zilna lam pang talu chu hung gen lo ding ahi. Tuni Jan khat thu ah mihing lawting ding, ahiloleh kum khat thu ah hausa khut ding kiti haw hi mihing hi khawvel ah i en um lo. Haksa tak a neu cha cha sep a, neu cha cha kikol a, neu cha cha bawl ah, step by step a chia, zia chu lawtingte chu khawvel ah mi hampha pen pen. Kei lawting ti leh mi lawting ti hi a kibang ding chu ka he pua, ken lawting ka ti chu mihing khat in ama theikhamna a sêm a, a theikham a sep ah a inkuan a vak zaw le chu lawting ahi. Khawvel ah maw, ka min pipi nei, hile insung kipâk lo ti hi mi lawting hi ngailo ahi khawvel ah. PhD te haw khaw le dong le chin u a gen tampiu chu lawting kiti chu kam nei sese lawting hilo ahi mihing kha maw. Kam nei sese lawtingna um hilo intin, i sep a i inkuan an maw lo ei koi zaw nak le mi lawting ti hi mai ahi khawvel ahi maw. Mihing in duam tak um ziak a le, i dam sung a i hinkhua mat khêl thei ahi. Eima thei kham khêl thil i ngaitua, eima lawkhet thil i doi phat phat leh chu mihing chu a chia khial, lampi diklo a chia hita, thil diklo i kipalpuk di, i kipalpuk phat leh chu tho lo, tho thei talo di. Ahiziak chu bang ziak, i thil hi kha diklo ziak a kha kihingdok thei talo maw, min ei gingcha thei talo ai. Khawvel ahi. Tuni ka gen nop kit khat chu, sêm ah nêk mu ding ah haksa tak ah, sêm ah nêk mu ding ah mihingte hi kipiang, mi khawvel ahi kipiang ahi. Haksa tak ah sêm ah nêk i mu phat leh, i sep lo a nêk ding kha i a lamdang dan. La lawdaw lo sâng in lawdaw tin lang ne le chin la lungthim nuam zaw ding maw, la lungthim kipâk zaw ding. I um mai mai, gilkial phat leh an nêk di um ding a bang gingcha hi maw. Zaw kha, a kua kuan le nungak tangvalte haw vai, khangthakte haw'n le kihisap kha kitin la tin. Ka thil hi hi, ka thil bawl hi, ka lunggel hi, haksa tak ah lawting di khop ngei in ka fight zo nam. Ka thok hi, mi lawtingte thok gual, mi lawtingte sep gual, mi lawtingte bawl gual in ka bawl nam, ka fight zo nam ti kha nau le nau kian kit dingin, tuni ka hung doi pet ma. Kei bang bak i gen mai mai leng, a thupi chu ka hi puai le le, i nasêm a nêk bawl ka hi. Min zingkal leh zingkal tha na la nei diam ti ei phone. Zingkal tha leh sêm, an nêk zaw leh sêm zel, zaw phat leh zan leh le sêm, dâk 10 chan. Bang 11, 12 ka sep chan bang le um sek maw. Hilele ka dam sung ah ka hi thei, mi â ding ah mi poimaw, mi poimawna ka pang thei le chu kei chu lawting ah kingai ka hi maw. Mi lekha thiam tak tak, mi hausa tak tak chu a um mai. Hilele kei ka chan tawk ahi ziak a kei, ka chan tawk ah ka lungawi chu mi lawting tina hi mai. Zia kha lawtingna. Mi lawting, khawlai haw ahilo leh, i va hem program a hem, function hem mat haw vai phat leh mi lawting, lekha thiam a hem, tina sâng pipi nei ti haw ahilo leh entrepreneurship, i businessman ti haw bang le, i musik ding tawng gingcha tulai YouTube haw vai a bang ka style ti vai a, mi lawtingte interview ti haw vai haw haw le phat u leh en um bang sa mai thei lo chu. Hilele amau eng thei di khop a kha, i vak ngaitua leh, ahinau a hun uh, a pass uh, a hun chiasau kha i ngaitua pi leh, i ngaitua leh, mi hetlo ah, a room sung ah kha kum bangzat a mang haksatna la tuak a, kum bangzat a la fight ah, tu, zia ni kha, zia tawhbang kha mi lak a ding thei hem ti kha i ngaitua phat leh, i engna zosia, i ngaituana zosia, ama fight gual a i fight ngam lo di leh chu eng ngam lo di mai. I eng leh chu ama gual a fight di hi mai maw. Zia kha i ngaitua thak thak leh hin uh ti kha ka hung doisak pet ma. Ban chun, tulai hi phone haw a tam ma ma ta, phone, tulai hi mi chate haw le kei na ei lak haw vai haw le ka et et kha leh, phone mawl ahi kingawl gam tai chu. A pu haw le, a nute haw pate haw le kingawl gam hi. I thil di hi di haw tam tak bang hi phone i vak lut a, internet a i lut a leh, nok ka lun tin bangma dang kingaithak thei talo maw. Phone mawl ahi. Phone natna hi kina gam tan tin i, ei haw, a diak in, bik khawsuakte haw vai vak kigen thak thak le, ei haw, ei hi, i class i hu i niam pet ma nalai a ka i mu dan a hin, tuni tiang bang ahi thil khawsuak hi, i officer hi khat le um nai pua. Zia hi, tuni, i tak ah sikul kaina lai, lekha la simna laite, pawl 10, 12, BA zote haw vai le ka hung tolutna ma ma chu, ka khua leh tui â ding ah, Thiak khua piang a seilian kai tak leh Thiak khua min â ding ah, i thai, pawsal, a first ah kâm ding masa pen, ahiloleh building in nei masa pen a hem bêk maw. ahiloleh entrepreneurship a hem, ahiloleh mihing chu i talent Pathian in ei piak a kibang pua, i talent piakna zawng ah va hem bek ti kha tup dingin tuni ka naute, ka naute ti mai dam ka ti, keu haw gual haw sikul kai hi um ta in ka he ta pua. Ka naute, a lekha sim laite haw in le lungthim ua gel dingin ka hung doisak pen ma. Mi pani story, a story chu gen pua'ng ka tin, a chanchin uh bak gen, a hinau bak gen zual in ka tin. Mizoram ah khaw pasal khat, zia mi va kil lamte khaw, in 75 vai lo chu mau kha maw. Tu hi Indian Oil Petroleum Engineering ei chu. Zia pa history haw, story haw khaw a la en le chin u ti ka hung doisak pen ma. A fight dan khu thupi ka sa, van a law le a law ting bawk a. A neu lai a, a sikul kaina kha, a khua kha high school um lo ei zia kha, a khua kipat kilometer bangzat em a kha sikul kai ding a chia sek a. Gawzuk ni le le a chia, nisat ni le le a chia. A dongtunu chun, La nu na hung ngaitua sek em? a ti leh, Ka nu'n a gâl in ei en vang vang in ka tum ma chan ei en sek hi, a ti. Zia chun ama kha haksa ma ma. Zia pat a khan Aizawl in sikul kai ding ah a um a, kum 13 hi ei chu ma, kum 13 ama chau a in lua sikul kai ve. Zia chu an huanna gas le nei zo lo ei ziak u kha, kerosene a an huannate haw kha neucha khaw zaw khaw, ei chau piak u en di kha mi in nuaise deu ngai khat ka lua en di chu, kei chau ah kum khat pawl giat kai chu di chu. Kai in chu, a nuteu kha thingtâng lam ahi tak leh kha, a nute khan sum thok thei zing zeng lo intin, a thok theilo kha tu leh bawngkawn a khaw me haw zuak ahilole, a nute'n kuva ga haw hung thot u, a kuva ga haw kha bawngkawn a kha naupang cha khan a la zuak in a commission in di chu, ama le ama la kito del maw di chu. Hi in, ei chu a nute'n hung thot theilo, ama le thil le zuak theilo kha an ngawl ei chu. Chu a dot leh, zan ni a tia ka ngawl kha hen, bang gual in la um em, la gil a kial em ti leh, ka an ngawl nitâk ah chun, ka hi de la um lo ahi tak leh ka lum bak ma ma ing i ti i ngaitua leh, a thugen chu, tuni hi zawng ma ma lei um le thi committee haw hin, ka chateu hi an ngawl, tuition fee piak zo lo a, a koi hi ka he nai pua, tu tiang ahi a kisik hen zia gual um i ti ka he nai pua. Mi vangpha ma ma hi u, zawng leng le mi vangpha sa lu maw. Sikul kai kiti haw bang haw hi i, kei chu chawm khat pawl ni, pawl thum em chu kai kha chu ka hi le le. Tu ahi i sap ah mi, i chate, i naute haw chawm ah i vak um ahi i ngaitua leh sikul kai kiti hi, i sikul kai man le lekha sim man diu a chaw ka kichaw hin chin maw. Zia kha ngaitua tam ting pen mai, i sikul kaite'n i kingaitua thak thak dingin ka hung hasatna ahi hen lang. Zia lam kai chu a chi chuam dai bang ka hung gen ta, ka thupi bang le ka pêl dek zaw zen a. A ban in chia mai tiu. A panina, mani dinmun. A poimaw ka sa ma ma hi dinmun. Stage i level ma. Mani dinmun i kihet a poimaw i ka sak dan. Mi chu i ngaidan kibang lo vek di ziakin. Mani dinmun i het ding, level het Tu i lak ua, ka gen nop kit chu, khawvel ah hi, mi tampite hi dinmun helo tam, ka insung bang dinmun, ka inkuan bang budget, bang gual ti helo hi, i tam talo ta maw, i tam talo ta, i society le buaipi chu hi. A ziak chu a dinmun helo, a inkuan dinmun helo in, khawlai a chia phat le, a lawite a eng maw, a lawite a eng in, a lawite nei gual gual doi, a nute kiang a ngen, nge, a nute'n a nei kham kham a chawkpiak. Khawlai a um phat leh chu a lawite tawh kibang maw. Hilele in i tun phat le, mi in nuai lua a hem, ahiloleh bawng in tawhbang mai mai a chia kit di tho tho chu, zia gual lawm lawm ah kha kibang ngailo maw, mihing in i dinmun kha a het ding, zia kha poimaw ka sa pen ma, i phu tawh, i hi dan, i mihing hina dik tak, zia dik tak, mi gual mai mai i dam sung ah i copy ahi chun i talent khawvel ah pawt ngailo ding. Mihing in mi gual hilo a, mi la sak gual a la sak ahileh, Vanlalsailo la sak gual a la sak thei ngei ngei leh Vanlalsailo a bang e ti mai mai chau chu law ding kha maw. Zia kha, zia pat kha, nang a, nang talent, nang a pen kha la haidaw, la lâkdaw theilo ngei ngei leh khawvel ah nang a ding ah maban in law. Zia gual gual a chu mi kicheina, mi umchan mai mai eng ah i dam sung i mat ngei ngei leh khawvel ah mihing mi lawting ti um ngai ngailo ding. A lawting malak cha lak ah kivei kivei dingin a tawpna chu a nuai lam ah um ding, a nuai pha pen pen ah um ding tina ahi me. Ziaziak ah chun, min bang gual in hung gen hen lang, la thil hi hung nuisan le le, la lunglut ah hi thei ding ah la kigincha, a haksa le le fight zo ding ka hi la kiti nak chun, zia kha fight ti mai mi min maw. I dinmun tawh kituak, i hina tawh kituak, i level tawh kituak a khawsak kha, i khawvel ah thil hoi ma ma hin ka he. Kuan le, zia gual ah chu khawsa thei dingin kingaitua chiat le hi mun ti ka hung chialna hi hen lang. Mi ze det, mi ze nget, Mizote'n chu mi ze nget a tiu a. Mi ze det do. Min bang gual ah i khawvel ah hi mihing hi 20% vel hi i mi ze det, mi ze dik a um ziak ah khawvel hi chia mai mai a tiu a mithiamte'n. I USA gam bang khaw 20% vel khun i percent i tax hoi tak a piak zo ziak ah a gam khaw zia tawhbang khaw kidevelop thei ti chu. 20% in hoi tak a na i sep ahileh a dang 60, 60% kha kiconvince thei ti chu. 20% vel kha chu i bang sêm leng le i ei oppose den thei maw, ei oppose den. A lam a lam a pang den, bang gual in sêm hoi leng le, la sêm hoi puai, la kha ti, la khu ti ti gen den thei. Zia kha thil him him chu lawtingna lampi i haw phat le mihing in a kâl ah haksatna le um, gensiatna le um, lim ei sung di le tam a tam ahi. Hilele zia ei sutna haw kha nasa mai lo ah, e thak kit mai lo ah, i chia zom zel ding. Ban ah, lawtingna lampi thingkung mi khat in hung masawt, thingkung a hem a kal dingin, min i tawh ei sawt lai zia kit um dingin, ei kit thak phat phat leh kit thak kit dingin chu khawvel ah kha bangma chan kitung lo di hi mi. Hi chu, mi zia chan ei sawt le, ken a ban lam gual sawt ka hem ti kha i kingaitua tak kit le hin u ti i hung gen ut kit hi hen lang.